Пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсен хисепне чакарса пымалла. Ҫул-йӗр юсамалла. Ҫамрӑксене ялтах юлма майсем туса памалла. Ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрлемелле. Район ертӳлӗхӗ пуриншӗн те яваплӑ. Вӑрмар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Иванов та шанса панӑ лава тивӗҫлӗн туртма тӑрӑшать. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин гранчӗпе вырӑнта сӗт-ҫу завочӗ ӗҫлесе каймалла. Район юбилейӗ тӗлне энциклопеди кӑларма палӑртаҫҫӗ. Дмитрий Геннадьевич студи хӑни. Унпа район ӗҫ-хӗлӗ пирки ҫивӗч ыйтусем тавра калаҫрӑмӑр. Паян пурне те пӗр ыйту канӑҫсӑрлантарать. Акана вӑхӑтлӑ ирттеретпӗр-и? Ҫумӑр ҫукаласах тӑни ӗҫе самай усахлаттарать. Чӑнах та, кӑҫалхи ҫул эпир ҫуракине Вӑрмар районӗнче ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче тухрӑмӑр. Ну, пӗлтӗрхипе танлаштарсан, пӗлтӗр вунтӑххӑрмӗш числара тухнӑ пулнӑ ака уйӑхӗнче. Ну, шӑпах та вӑхӑчӗпе кая юлмасӑр тухнӑ пулсан та паянхи кун ҫак ҫумӑрлӑ ҫанталӑк, сивӗ ҫанталӑк пулни пула ӗҫӗсем вӗсем чӑнах та тӑсӑлса карӗҫ. Паянхи куна илсен, 9 те 800 гектарсенче тӗш-тырӑ культурисем, пӑрҫаллӑ культурӑсем акнӑ. Планпа 13 пин те 500 гектар пирӗн акмалла пулнӑ. Кӗрхи культурӑсене 100% апатлантарнӑ, сӳрелесе тухнӑ тата 1300 гектар нумай ӳсекен курӑксене апатлантарнӑ, сӳрелесе тухнӑ. Тата 200 гектар рапс акнӑ, 17 гектар соя культура акнӑ, 50 гектар хӗвелҫаврӑнӑш акнӑ и 85 гектар ҫӗрулми лартнӑ. Планпа 450 гектар ҫӗрулми лартмалла. Ну, вӑхӑчӗ паянхи куна илсен вӑл пур, лартса ӗлкӗрепӗр тесе шутлатпӑр эпир. 21-мӗш ӗмӗр. Транспорт ыйтӑвӗ ҫӗкленмелле мар пек ӗнтӗ, анчах та вӑл Вӑрмар районӗнче ҫивӗч тӑрать-ха. Ҫу уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен халӑха турттаракан транспортпа усӑ курма май ҫуккине тата маршруткӑсем хӑҫан ҫула тухас теҫҫӗ, ҫавӑн чухне ҫеҫ ӗҫленине регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центрта та шута илнӗ. Паянхи куна илсен пирӗн Вӑрмарта 11 муниципаллӑ пассажир туртакан маршрут эпир йӗркеленӗ пулнӑ. Ҫав маршрутсенче Вӑрмар АТП предприяти пирӗн ӗҫлесе пынӑ пулнӑ. Анчах та эпир ҫак предприяти тӑкакӗсене саплаштарас тесе район бюджетӗнче 4 миллион ҫур тенкӗ пӑхса хӑварнӑ пулнӑ. Паянхи куна илсен миллион та 135 пин тенкӗ пӗр уже куҫарса панӑ ҫак предприятине. Ну, вуннӑмӗш майра ҫак предприяти хӑйӗн турттарас ҫынсене ӗҫне чарса лартрӗ. Мӗншӗн тесен контракт уҫҫипе килӗшместӗп терӗ. Анчах та калаҫса эпир пӗр сӑмах тупса ҫак ӗҫе 16-мӗш майран автобуссем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Ҫав предприятин сакӑр автобус ПАС марка ятли. Паянхи кун автобуссем ҫӳреҫ, ҫынсене турттараҫҫӗ. Но кашни ҫулах ҫӳрекен ҫын шучӗ чакса пырать. Ҫавне пула ҫак предприятин тӑкаклӑхӗ тата сӗрмелли материалсем хакланнине пула, урапасем хакланнине пула, ҫавӑнпа вӑл тӑкакӗсем ӳссех пыраҫ. Укҫа район бюджетӗнче ҫитменнине пула эпир транспорт тата ҫул-йӗр министерствине ыйтрӑмӑр, ҫыру ҫырса тӑмӑр, пире республикӑран пулӑшу кирлӗ тесе. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра шутласах тӑратпӑр, что пире республика пулӑшма пултарать. Ҫынсене авариллӗ ҫуртран куҫарас ыйтӑва республикӑра куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн Чӑваш Енре ҫичӗ муниципалитета ку енпе республика хыснинчен укҫа та уйӑрнӑ. Вӗсен йышӗнче Вӑрмар районӗ те пур. Апла пулин те регион ӗҫне тимлекен центрта ку енпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва та шута илнӗ. Дмитрий Геннадьевич, сӑлтавӗ мӗнре? Ну, сӑлтавӗ пачах та пулмалла мар, мӗншӗн тесен эпир ҫак Пӗрремӗш январьччен 2017 ҫулта лартнӑ пурӑнмалла мар ҫуртсене, кӗртнӗ ҫуртсене пирӗн тепӗр пӗр ҫурт юлнӑ. Пӗлтӗр пӗр вокзал урамӗнчи 12-мӗш ҫурта куҫартӑмӑр ҫынсене. Унта тӑхӑр хваттер пулнӑ. Кӑҫал пирӗн тепӗр ҫулччен Вокзал урамӗнчи 14-мӗш ҫуртри сакӑр хваттерте пурӑнакан ҫынсене куҫармалла. Вӗсемпе эпир тӗл пулса уже калаҫнӑ, вӗсене ӑнлантарса панӑ хамӑр мӗнле вӗсене куҫарассине. Ҫав енӗпе пирӗн 2016 ҫултанпа Вӑрмар поселокӗнче ҫӗнӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсем хӑпартман пулнӑ. Ҫав енӗпе темиҫе строительнӑй организацисене пӗр чӗнсе илсе калаҫса Вӑрмарта пире ҫӗнӗ ҫурт хӑпартмалла тесе калаҫнӑ пулнӑ. Паянхи кун ипотечный корпораци вӑл проект тунӑ, строй тума разрешение илнӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра вӑл ҫӗнӗ ҫурт хӑпарасса эпир шутласах тӑратпӑр. Ҫавӑнта ҫак ҫынсене куҫарма тӑрӑшатпӑр. Вот ҫак ҫурта вокзал 14 пӗр хуҫарса пӗтерсен пирӗн тата тепӗр этап пуҫласа ярсан тепӗр 13 ҫурт пурӑнмалли юрӑхсӑр ҫуртсем пур. Ҫавсене, паллах, пирӗн ҫӗнӗ ҫуртсем строить туса, хӑпартса тивӗҫтермелле пулать ҫынсене ҫӗнӗ хваттерсемпе. Тӑлӑхсене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтересси те тимлӗхре. Ку программа районта мӗнле пурнӑҫланать-ха? Пӗлтӗрхи ҫул ҫичӗ хваттерӗ пӗр ҫак тӑлӑх юлнӑ ачасене илсе пама пултартӑмӑр. Анчах та тепре каласа хӑваратӑп, что пирӗн районта хваттер ҫукки ҫав йывӑр япала, чӑрмав. Ҫавӑнпа та илме лекрӗ пӗлтӗрхи ҫулсенче те, малтанхи ҫулсенче те, Цивильск хулинче те илме лекрӗ. Вӑл, конечно, паллах, начар япала, мӗншӗн тесен эпир хамӑр ачасене урӑх хулана пурӑнма яратпӑр. Вӑл, паллах, тӗрӗс мар. Ҫавӑнпа та ҫак ипотечный корпораци икӗ ҫурт, 45 квартира та палӑртнӑ строить тума. Ҫавӑнта эпир куҫарма та пурӑнмалли мар ҫуртсене, тӑлӑх ачасене те ҫавӑнта илме палӑртнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑри 327 организацире ачасем канма тата сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Дмитрий Геннадьевич, Вӑрмар районӗнче ку енпе ӗҫсем еплерех? Вӗренекенсем ӑҫта-ӑҫта вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ? Шкул ҫумӗнчи лагерьсем эпир тӑхӑр лагерь уҫма палӑртнӑ. Унта ҫак лагерьсенче 215 ача канма пултараҫ, хӑйсен сывлӑхӗсене ҫирӗплетме пултараҫ. Икӗ раз кунне апат ҫитерме вӗсене палӑртнӑ. Тата пирӗн районта ача-пӑча сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерь пур, «Романтика» ятлӑ. Ҫавӑнта эпир виҫӗ сменӑпа кӑҫал ӗҫлеттересшӗн. 109 ача хӑйсен сывлӑхне ҫав лагерьте ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Пӗр сменинче 21 кун смена иртет, пӗр сменинче 63 ача пулать, тепӗр сменинче 64, иккӗмӗш сменинче, виҫҫӗмӗш сменинче 63 ача пулать. Ну, романтикӑра пирӗн хамӑр район ачисем те унта канма пултараҫҫӗ тата ытти хуласенчен те пирӗн патне илсе килеҫҫӗ. Общий районӗпе илсен 300 ытла ача канать тесе шутлатпӑр. Шыв ыйтӑвӗ вӑл яланах ҫивӗч тӑрать. Республика хыснинчи укҫапа ҫулсерен пашнесене тӗпрен юсаҫҫӗ. Вӑрмар районӗ пӗр ҫул ҫеҫ мар ку ыйтупа ӗҫлет эсир ӑна пӗлетӗр ӗнтӗ. Анчах кӑҫал эсир ку ӗҫсене ирттерессипе килӗшӳ тума тӑхтаса тӑратӑр? Водобашнисене юсас енӗпе пӗлтӗр эпир 21-мӗш ҫулта 18 водобашня юсарӑмӑр. Кӑҫалхи ҫул пӗр водобашня аукцион эпир уже ирттернӗ Чупай тӑрӑхӗнче, Патиялӗнче подрядчик пур. Вӑл пӗрремӗш сентябрьччен ҫак ӗҫсене туса палӑртмалла. Хакӗ миллион та 800 000 тенкӗлӗх. Но экономи, 500 пин пирӗн экономи юлнӑ пулнӑ. Эпир, паллах, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗпе пӑхрӑмӑр. Укҫа ҫакне тата усӑ курма кирлӗ мар-и тесе каларӗ. Сметӑпа мӗн палӑртса хӑварнӑ, укҫи ҫитет терӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак укҫа, ҫак юсава кирлӗ мар. Ял халӑхӗн пуҫарӑвӗпе юсама палӑртмастӑр-и шыв башнисене кӑҫал? Инициативлӑ проектсемпе эпир шыв башнисене мар, шыв трубисене юсама палӑртнӑ. Тӗрлӗ поселенисенче халӑх хутшӑнать, вӑл халӑха килӗшет чӑнах та, мӗншӗн тесен хӑйсен нумай мар укҫине хурса ҫакӑн пек шывлӑ пулса тӑма аварисӗр ҫуллахи вӑхӑтра пулса ҫавӑнпа юсама хатӗр. Договорсем, контрактсем хамӑр муниципаллӑ предприяти Урмары теплосетьпа поселенисем уже заключать туса пыраҫҫӗ паянхи кун. Ӗҫлеме ҫитес вӑхӑтра пуҫлаҫҫӗ. Культурӑпа искусствӑри ҫӗнӗ проектсене хавхалантарма ҫулсерен Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне параҫҫӗ. Кӑҫалхи кӑтартусем паллӑ ӗнтӗ, Вӑрмар районӗ те гранта тивӗҫнӗ. Ҫак конкурсра пирӗн ача-пӑча искусство шкулӗ хутшӑнчӗ. 100 000 тенкӗ ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Ҫав проект вӑл ачасене туртӑм центрӗ тума палӑртнӑ. Ҫавӑнта темле ҫӗнӗ мелсем, изобразительное искусство мелӗсене, ҫӗнӗ мелсене ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле, учительсемпе пӗрле инноваци мелӗсене усӑ курса ҫавӑнта ҫакӑн пек проект тӑвасшӑн. Вӑрмар районӗ мӗнпе мухтанма пултарать-ха? Паллах, Вӑрмар районӗ вӑл паллӑ ҫынсемпе, ӗҫчен ҫынсемпе паллӑ пулма пултарать. Тата экономикӑра ҫамрӑксем килсе ҫӗнӗ предприятисем туни вӑл, паллах, савӑнтарать. Мӗншӗн тесен пирӗн Вӑрмар районӗнче сӗт-ҫу завочӗ юлашки ҫулсенче пулман. Вӑл панкрута кайсан хупӑннӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн районта кооператив «Зеленая долина» ял хуҫалӑх министерстви гранчӗ ҫӗнсе илме пултарчӗ кооперативсем хушшинче 38 миллион. Ҫавӑнпа ҫав укҫипе Хыҫалхи ҫул халӗ райпон хлебзавод территорийӗнче ҫӗнӗ сӗт-ҫу завочӗ ӗҫлесе каять тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксем питӗ хастар, питӗ хутшӑнаҫҫӗ. Эпир вӗсемпе чӑнах та мухтанатпӑр. Тата пирӗн промышленность предприятийӗсем пур, Аванпром. Вӗсем гидробаксем туса кӑлараҫҫӗ. Аван полимер шлангсем, шыв шӑвармалли шлангсем туса кӑлараҫҫӗ. Механика завочӗ пур. Тата швея предприятийӗсем питӗ нумай. Пирӗн Вӑрмар районӗ 95 ҫул тултарать. Мӗнле кӗтсе илме палӑртатӑр? Паллах, мероприятисене эпир палӑртнӑ, кино хатӗрлеме палӑртнӑ тата энциклопеди кӑларма палӑртнӑ. Тата тӗрлӗ мероприятисем палӑртса оргкомитет пуҫтарӑнса калаҫса хатӗрленӗ. Вырма ӗҫӗсене вӗҫлесе авӑн уйӑхӗнче эпир ҫак уява питӗ паллӑ туса ирттерме шутлатпӑр.